nangpon Itum ke election jog je dek tu. Jong si nili tumapan phut langhin konstituensial long si nang padovel nang trek repotin tum ke pening pen ke election jog jelu. Lage nili parti hoya men ta pulo la pendang kun nili rong sar jong jung pen ta lake ke pulo lam lage. Angko jong si nang tum ABC yang si dak bay baroso bialistan itu nitum habikru PS long kulini konstituensi long laso baroso bat yang si sarkar aron ke pathik pen yang si dolong lep pete nitum han lep right thak tak la publote bharut rokra inkoi 620 lep right dupu lagi choklo lagi misian dalam lo mati la sila sonsi sarkar tum nang claim pinang pu la jis nang claim ipe pote kaya tadi tum langhin kondisi dunai berarti ini tum ke penen ke election hijau jero. Media koti tumhan news channel dan tumhan ta suri karam pajiklo kardom. Nili kini kita empu bangkela pulo. Aprangsi nili tumhan la non polling station right wing la sonang thak do ko kapot ani tum ning duk lo. Ni tum daing long thipo la pen hemari timong rong sa ni aprang si ni chuning ting lo sir tulir mo sir apen itum kaching honai haragat LA sa dorsing rong hang la pen itum dipu LA bidasing le la pen itum kaching hon la dak fuloni MEC sir kang brakiling aphan lapen hitum phan kupia joini kupia potsi ni tum phan non ni tum langhin constituency long ni tum phan hopu nang jong chok lo lagle ni li tum phana bangke right wing left wing ave pulote ni li tum phan bangke lagle tum phan pulling extra nang pino ni tum long ta pulling tum rong pinang bonai dano ni tum ko pila sarkar timung ni dang long thipo de saiteron lo sarkar timung 60 kro posenti rong pilong nitum ko alo nilitum dang butali suke tutel nilitum de secharan rong lok si 245 do 205 napen hemari timung 40 do tutel nitum pangrum pet pulati nitum 1000 above ta dui nilitum dang ta people si nitum phanon ke left right wing lasona pipedalo nitum rong ni nang pinai polo nitum rong ni pense 275 abhud do no along apre nitum langhin constituency long nitum hodak aphanang koson si transfer polo nitum chima huhak lo nitum chini nedalo lasia ke hai sir dr ture mohammed chuneng rilo MLA sir dorsing mohammed chuneng rilo lapen nitum la bidasing leng sarfana chuneng rilo lapen nitum da fuluni constituency la kangbra giling sarfana chuneng rilo lasi ko anma nang tum ta nang bori dun tha nitum phan kopi posi nitum aku nitum ke dak last border fuluni penten tum ke border dake nitum rong thom plike nitum ke border desoi teron inglong the podesoi teron ke poisengti sarkar timung hemari timung 60 kro nitum rong plike nitum ke border langhin constituency alo a border long silin tumis jongonjo la sini tum thang kerap tabe no so nitum hapu langhin constituency la yong si nang kon det pulote nitum kupilo claim thekpo ni ke mang hu ke mang ramason sini tu ke tong thap ke tong phulpo nona por ke nitum non MLA sara nang watha nang po nitum ka dak nitum bhujong thekhe jongsi jogdun dek nai pulote nitum phan non amat immediately dak police station am pidana kalite nitum police lando nitum dak rong pria police nitum do lasi hadak jong thekhe nitum ke aku jong dek nai putin dek dunda joka jogje pen iso alam dolang nilitum langhinong si ludun chok chinam nang pa chok pani tum phan ke ajo bok lo son lo na pam mangapu pen tang koi son lam dolang nilitum dokumen pendang lok voter ID pendang lok ang ton a dokumen ke nitum ke non apor ke correction kuri pu ante correction kuri pote ipak lang ko ano kanai latani tum ya sia homo salo ini tum rong niarat ke ko ano kisunggi lasi ni tum ke hai homo sa pendang lok sini tum ke peneng bana bangke jongsi nang tirek re kai teng pa do de pote nitum ke peneng ke election jogelu joge